Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini awak cubo untuak mangaji tantang apo itu syariat, hakikat, tarikat, makrifat. Jadi, banyak urang maanggap seolah-olah kaji tasawuf ko talalu barek. Malahan, kaji tasawuf ko sangat penting untuak manunjang amal ibadah awak. Syariat, yang disabuik syariat adolah hanyo awak maambiak dari Al-Quran dan hadis. Tu yang syariat. Dikumpua kaduo-duonyo antaro Al-Quran jo hadis ako tu, dicarinolah di urang-urang yang ulama yang hebat, contoh Syafi'i, tajadilah fikih. Jadi, Quran jo hadis cako tu diambiak dek urang-urang hebat tu, dikumpuano manjadi fikih. Mangko bisalah awak baramal yang baiak. Itulah dikecek syariat. Itu nan tapakai di awak di umum biasonyo. Contohnyo, misalkan, kalau awak mangaji dapek pahalo, kalau basidakah dapek pahalo, kalau malakukan sumbayang awak dapek pahalo. Itulah nan dapek kaji salamo di syariat tu. Tapi kalau awak tagak di syariat sajo, otomatis tantu awak indak ka batamu doh jo keinginan Allah sabananyo. Kalau keinginan Allah tu, tantu awak harus malangkah ka ateh lai. Partamo sakali, mungkin awak harus masuak ka tarikat. Yang tarikat ko bisa juo bagi duo. Nan partamo, tarikat wajib. Nan dikecekan tarikat wajib tu adolah haroman awak di hukum Islam lah. Contohnyo, nan wajib awak lakukan salat, puaso, zakat, haji, kan itu. Itulah nan dikecekan tarikat wajib. Sudah itu, nan tarikat sunnah, nan dikecekan tarikat sunnah tu adolah nan disunah-sunahkan. Itu yang apo pun yang disunahkan, itu dikecekan tarikat sunat. Kalau awak tagak di tarikat wajib, kalau awak indak paham doh apo iko tarikat ko, yang tarikat ko sabananyo sabagai jalan di awak, apo, untuk memahami apo sabananyo yang diwajibkan Allah, wah. Baa supayo keinginan Allah tu tagak pado yang sadang dilakukan tu. Itu pulo yang tarikat sunat cako. Tarikat sunat adolah untuak manunjang tarikat wajib cako. Kalau tagak awak di tarikat wajib sajo, otomatis awak mungkin bisa capek panek, lelah. Tapi kalau ditunjang dengan tarikat sunat, otomatis itu akan manambah sumangaik awak untuak manjalankan perintah Allah tu. Itulah mukasuik dari tarikat ko adolah jalan untuak mancari keridaan Allah. Tapi kalau tagak di syariat sen taruih, acok kaliak mangharapkan surugo no Allah. Mungkin dek takuik ka narako, mungkin takuik dek azab Allah. Kalau tagak di syariat sajo, kalau mangamalkan Al-Quran jo hadis ko. Tapi kalau lah tagak ka tarikat ka ateh, otomatis tarikat tu lah pandai lo awak baa keinginan Allah sabananyo. Istilahnyo, kini kan di Quran kan lai mangecekan, "Carilah jalan untuk mandakekkan diri ka Allah." Caro jalan ko, awak harus malalui tarikat tu. Lah tagak awak di tarikat tu. Kalau awak di tarikat, otomatis awak ko alah tagak di jalan keinginan Allah, bukan tagak di jalan keinginan napasu awak. Pikiran awak, akal awak ndak tagak sabananyo doh. Awak lah tagak di jalan Allah tu. Jadi, pangaratian dari tarikat tu sabananyo adolah jalan untuak mandakekkan diri ka Allah. Tapi, kalau syariat adolah jalan untuak mandapekkan hadiah dari Allah, itulah anunyo. Ha, tu ko aponyo. Ha, sudah itu lai, kalau awak lah pandai awak tagak di tarikat wajib cako, tantu awak harus malangkah lai ka ateh mangaja hakikat. Ko Datuak sabuikan mungkin nan dasar-dasar se neh. Tagak di hakikat. Hakikat ko awak lah tagak awak di syariat cako, awak lah mangarati apo tujuan salat cako, apo tujuan puaso cako, haji cako, apo zakat cako, otomatis awak harus malangkah lai ka ateh namonyo hakikat. Hakikat ko namonyo awak alah mulai mayakini, yakinlah. Maso Allah tu berkehendak tu diri awak. Indak Allah, indak awak berkehendak ka Allah tu, tapi Allah yang berkehendak tu diri awak. Inilah tagak-tagak hakikat. Di hakikat ko lah timbua no iman awak. Kalau awak tagak di tarikat baru, otomatis iman alun timbua lai. Tapi kalau lah ka ateh awak ka hakikat, mangko timbualah iman. Tu mangkonyo Allah acok kali mamparingek awak dalam Quran, hai urang bariman. Jadi, urang yang bariman ko lah yang sabana-bana tahu no jo diri no, maso ano ingin mahadap Allah, mancari rida Allah. Tu yang disabuikkan hakikat. Kalau awak lah maraso awak, diri awak agon lah sabana-bana di paratian Allah, otomatis awak tantu mancari keinginan nan sabana-bana hakiki nan dari awak lai. Tagak awak lai ka makrifat. Yang makrifat ko lah, bilo awak lah di makrifat, sinan ko urang no biaso no lah tahu jo diri no. Anu ko lah tahu jo Allah. Pun iko kan lah, kalau lah tagak di makrifat ko, lah pakaian urang-urang sufi sabananyo ko. Tapi nan nampak, nan paralu bana awak kaji mungkin tentang tarikat dulu. Awak pahami bana dulu apo yang tarikat wajib, apo yang tarikat sunat ko. Kalau tarikat wajib kon, contoh awak di salat. Kalau awak salat ko masih juo baru mangharap sarugo, apo takuik awak kanai siksa, itu masih tagak di syariat, alun lai awak mangharapkan keridaan Allah. Kan banyak baitu. Awak baribadah, kadang-kadang awak dek takuik disiksa, apo harap jo surugo, apo rahmat Allah. Keridaan awak lupokan. Nah, jadi gini, tarikat ko awak, jalan ko, wasilah ko memang harus wajib awak cari. Memang itu perintah Allah. Di sikolah nanti mangko timbua dalam Quran, "Afala ta'qilun, apokoh angkau ndak pikiakan, ndak angkau pikiakan tu?" Ah, itu nan kecek tarikat ko. Awak harus memahami tarikat wajib, harus memahami tarikat sunat. Kalau alah tagak awak di tarikat wajib, untuak tarikat sunat mungkin awak lah murah se malakukan lai. Cubo awak paratikan mungkin, kalau awak sumbayang, dipinta Allah salat sumbayang, kalau awak mangharapkan juo baru masih harok di surugo atau takuik kanai siksa narako, otomatis awak labiah takuik ka narako, apo labiah harap ka surugo daripado ka Allah. Jadi manunduakan itu nan di tarikaik sabana. Kalau lah duduak itu tu, dek awak, otomatis nanti yang syariat di bawah tu lah mairiang sen. Jadi, memang tarikaik tu memang yo sabana paralu kalau manuruik urang tasawuf tu lah, paralu bana. Sabab jalan ko banyak, banyak sangaik jalan. Contoh misalkan, lai urang sumbayang, mungkin banyak awak tangan awak kama-kama sampai ina baru. Itu pulo, awak lai sumbayang, tapi tingkah laku seolah-olah bantuak urang tak sumbayang. Awak lai sumbayang, tapi indak timbua raso kasih sayang sasamo makhluk. Awak lai sumbayang, tapi indak tacegah daripado keji dan mungkar, karajo nan salah. Apo sabab tajadi itu? Dek awak indak pernah awak tagak di jalan Allah. Awak di jalan, awak tagak di kamauan awak, di syariat kapanjangan sen. Itulah mangkonyo langkah awak partamo ko, iyo yang tarikat ko memang harus bana awak jalehan ka diri awak, ka sanak saudaro awak, jaleh ka mano. Sabananyo kaji-kaji tasawuf ko penting bana, kalau pandapek dek Atau, iyo penting sangaik. Indak ado amal ibadah doh, kalau tanpa awak punyo ilmu tarikat, indak ado paidah no tu ah, indak barati tu ah. Itulah anu. Kalau awak tagak di tarikat, contoh, misalkan awak lai, contohnyo basidakah. Kalau urang tagak di syariat, basidakah ko anu seolah-olah anu mambantu urang atau malapangan iduik urang. Apo nu manolong urang, kan sidakah juo yo. Apo magiah pandapek urang, kan sidakah juo. Iko ko namonyo syariat. Alun tagak di tarikat lai. Kalau urang tagak di tarikat, anu dak pernah maraso manolong doh. Indak ado parasaan anu sadang manolong urang. Indak ado parasaan anu maraso maajai urang, apo, malapangan kasusahan urang, indak ado parasaan itu. Sabab nu tahu, Allah kini ko sadang mamarintah den. Di amalan sunat ko, awak ado di dalam batin awak ko, aden sadang diparintah Allah, di ma pun den barado, Allah sadang mamarintah den. Itu urang tagak di syariat, di, ado ko, di tarikat sunat. Batamu no mungkin jo binatang, hak Allah ado dino. Batamu nyo jo urang, hak Allah lai dino. Batamu jo urang hebat, hak Allah lai dino. Batamu jo urang susah, hak Allah lai dino. Jadi, siapapun yang dihadapi no, anu akan malakukan, akan manghadapi tarikat sunat untuak urang-urang yang ditamui. Apo makhluk Allah ditamui no. Tapi, kalau awak indak tagak di tarikat sunat, awak akan tajadi manyombongkan diri. Kalau indak den, ha, tu lah. Kok indak gara-gara den, kok indak inisiatif den dulu manuju jalan, awak lupo iko. Tu mangkonyo, wajib bana kalau pandapek dek Atau, yo wajib bana awak punyo tarikat sunat tu untuak mancari ridha Allah. Memang awak puaso, memang awak sagalono, zakat iyo, haji iyo, sagalo iyo, sumbayang iyo. Tapi kalau indak ado ilmu tarikat di diri awak tu, memang awak malapeh laleh. berkemungkinan ikolah nan dikecekan Allah dalam Al-Quran, maso manusia tu banyak yang marugi. No beramal, tapi no beramal seolah-olah ano kehendak no, kemampuan no. Sedangkan awak lah dicap Allah, la haula wala, yo. Indak ado punyo kekuatan apapun. Yang punyo kekuatan nyo Allah. Sedangkan awak di tarikat sunat, bosan awak mangaji, raso no alah banyak bana kasalahan awak dapek salamo awak baramal ko. Apo lai awak tagak tarikat wajib. Ha, kini cubo awak tagak, awak alih kini kaji awak di tarikat wajib. Kalau Allah mamarintahkan awak salat manghadap ka no, kalau awak manghadap ka Allah, gon tantu awak gon sungguah-sungguah, indak ado yang mangganggu awak saketek Allah jo. Memang awak ado di batin awak, awak sadang manghadap Allah. Kini awak sumbayang, kan? Awak bako sumbayang, dek gara-gara Allah manyuruah, mangko den sumbayang. Ko tagak, ko rukuak, ko sujud, ko duduak, itu nan tahu awak salamo, kan. Di batin awak ko dak pernah, ndak ado raso awak cinta ka Allah, malu ka Allah. Jadi, urang-urang yang punyo tarikat wajib cako tu, timbua di no raso cinta dan malu ka Allah. Ndak ado takuik ni tu. Ha, itu mangkonyo awak punyo lah duo awak dapek, kini ko nan harus awak jalani di ilmu tarikat ko, iyo awak harus mampalajari apo itu tarikat wajib, apo itu tarikat sunat. Kini lah tarang saketek tantang tarikat wajib dan tarikat sunat. Kalau awak lah mamacikan tarikat ko, insya Allah nanti untuak mangaja hakikat, dak susah bana lai doh. Sabab hakikat sunat ko, wajib ko, awak lah marasokan bahasono Allah lai mamparatikan awak. Allah lai maliek awak. Allah tahu dengan parasaan awak. Iko lah ado dalam diri awak. Tapi kalau alun ado itu di diri awak lai, mangko tajadilah awak macam robot baibadah. Awak baibadah, tapi kahandak diri awak baru. Indak ado maraso Allah mancaliak awak, mamparatian awak. Ha, itulah tujuan yang kecen nan hakikat ko, urang ko lah maraso, lah tahu no maso Allah mamparatian no, no lah tahu raso malu kalau malakukan yang jahek, lah ado raso malaikat mancaliak no, Tuhan mancaliak no. Lah ado raso takuik no, baso no nanti di padang mahsyar nanti baalah ka tajadi pado diri den ko. Pokokno urusan untuak dunia ko lah mulai ditingga no saketek-saketek. Lah mulai ditinggakan. Anu memang lah berurusan jo Allah sekali. Apo pun yang diamalkan no karena Allah. Lillah tu ah. Indak ado urang barani baco lillah, lillah tu. Urang lah tagak di hakikat tu. Tapi kalau indak tu, mungkin itu sekadar dimuncuang sajo. No mambaco lillah, tapi anu ado di dalam. Kawan ado di dalam, guru ado di dalam. Indak lillah tu doh, yang lillah ko, yo Allah se lai. Jadi banyak urang, sabananyo urang tu anu lah mangaji tentang syariat, tapi no tagak di syariat sen tadi. Untuak malangkah ka tarikat ko, dianggap no ko sangaik barek. Sabananyo malah ka barek tu, awak mancari jalan untuak mandekatkan diri ka Allah lai. Pun Allah pulo nan manyuruah, carilah jalan untuak mandekatkan diri ka den. Itu kecek Allah dalam Quran. Jadi, kalau yang dikecekan awak kon yang syariat-syariat sen, mungkin banyak, mungkin ustaz-ustaz di masajik mangaji, yo. Ko caro sumbayang, ko caro itu, caro itu, caro itu. Tapi yang sabana-bana no, jarang urang mambukak niko. Yang lahir sen banyak dibaco no di ustaz-ustaz di masajik. Jadi, mangkasih no, yang hakikat tu awak lah mulo masuak ka kebatinan, ka batin awak, ka rohani awak tu. Ha, kini awak lah tagak awak, misalkan kini lah bisa awak tagak di hakikat cako tu. Hakikat ko, urang ko lah membenarkan kecek Allah. Yang ado di diri no ko, Allah sen lai. A kecek Allah yo A, B kecek Allah yo B. Indak kecek Allah ditingga no, disuruah Allah no barangkek. Itu yang urang punyo hakikat. Ndak ado pertimbangan pikiran lai. Ndak no akal pikiran lai. Nafsu syahwat no pun lah tingga. Ano ndak dikendalikan lai dek nafsu syahwat no. Apo lai nafsu syahwat urang lain. Jadi, nan tarikat awak kan kini ko, ndak no, kalau dapek, sampai manyampaian awak ka urang, ka sanak, kawan-kawan awak. Memang iyo yang tarikat ko memang iyo wajib hukum iyo. Kalau indak, awak seolah-olah tunggang-tunggik se sumbayang gitu lah. Urang sumbayang, bak sumbayang jo, kecek Allah, urang sumbayang masuak narako. Satu dalam tu. Urang tagak silat, satu dalam tu. Urang puaso, puaso pulo. Urang zakat, bazakat lo. Urang basadakah, basadakah yo. Tapi inti dari itu tu apo? Itu mah di sinan ko lah latak no awak cako di tarikat cako tu. Apo tujuan Allah mamarintah awak sumbayang? Apo tujuan Allah manyuruah awak puaso? Apo tujuan Allah manyuruah awak bazakat? Urang nan tahu urang itu, nan tahu urang itu tu memang urang-urang tarikat tu. Sabab kabanyakan di urang syariat, hukum-hukum syariat tu nan banyak dilakukan urang tu, banyak dek takuik. Takuik di azab Allah, arok dek sarugo. Indak doh mancari keridaan Allah. Tapi kalau urang lah tarikat, ano takuik, ndak harap no lai doh sarugo cako, indak takuik ka narako lai, tapi nan maharap satu, rida Allah se lai. Kalau Allah rida, den ado di sinan. Ah, itu dinyo. Memang awak ndak, bukan awak malarang apo awak indak arok di sarugo, tantu arok. Tapi labiah rancak awak labiah arok ka urang nan maambiak sarugo, yang maambiak sarugo tu. Tantu awak labiah takuik ka Allah nan mamadokan azab narako tu. Ha, sinan lah latak no. Jadi kini kon, mungkin untuk dikaji sampai makrifat talalu panjang, wai. Rasono rancak jan ansua-ansua, tagak awak dulu di tarikat ko dulu. Sabab kalau dilambung-lambuang kateh bisa se kono, tapi kok ndak nyambuang beko tu ah. Sabab awak mangaji kini ko di tarikat sunat sen, lah banyak awak gagal. Ndak usah tarikat wajib. Yo, awak nan tarikat wajib, yo, awak nan tahu kan itu. Contohnyo sumbayang, puaso, zakat, haji, itu tarikat wajib. Kan itu nan rukun Islam, yo. Kalau awak kateh lai, tibo awak di hakikat tu tagak iman lai. Di iman yo labiah dalam juo kaji awak di tu. Urang indak ka masuak keridaan di batin tu dari Allah tu, kalau ndak ado raso iman tu. Ndak ado iman di dado tu, indak akan bisa masuak ilham tu. Hidayah, rahmat, sagalo berkah ndak ka masuak. Itu mangkonyo, awak pun harus, yo, jan ansua-ansua, tarikat lah dulu di masa-masa bana. Mudah-mudahan iko pun banyak manfaat ka awak. Kini dikaji dek awak tentang, anu, tarikat. Kan Kalau tarikat sunat tu mungkin sambuah sangaik, sambuah sangaik. Contoh mungkin tarikat sunat ko awak, tentang awak akhlak awak jo sasamo manusia, ndak usah si binatang, jo manusia sajo. Sadangkan Nabi mangecek senyum sajo awak ka kawan, ka urang labiah bapahalo. Baitu pulo, kalau awak bangih ka urang, mungkin basalisah paham lah sagalo no. Indak ado awak mancaliak muko busam doh, buruak ka urang. Ya, awak kadang-kadang awak nan ado di dalam mambayang ka muko. Awak bangih, yo nampak bangih awak ka muko. Tapi kalau urang lah punyo no tarikat sunat ko, indak bisa awak mancaliak urang ko sadang bangih ko, sadang sayang ko, sadang baa no ka awak, awak ndak tahu. Urang tu lah pandai manyimpan amalan no. Itu mangkono Nabi mangecekan sabaik-baik no urang ko mambari, maagiah tangan suok indak tahu tangan kanan. Itu tagak no di tarikat sunah cako. Itulah anu yo. Jadi, ndak no. Yo, mungkin bisa si, apo, si U, apo, si M, si Agus untuk manyambuang kecek Datuak cako. Jadi, Datuak raso no kini kan labiah lancar awak mangaji tentang tarikat sen dulu. Tarikat wajib, sunat, apo yang ado di dalam itu. Kalau manaiak ka ateh hakikat, urang ko lah rida. Hakikat ko urang ko lah rida, apo pun yang diagiah Allah, no rida. Ano lah tagak diri no hamba Allah tu. Indak hamba Allah tu urang kabanyakan doh. Aden hamba Allah ko ndak mantun doh. Ino hamba Allah lah tagak di batin no. Namo no hamba, kama sen disuruah ka namo. Walaupun ka urang diambuih no tu. Ka api pun diambuih no, contohnyo dibuktikan di Ibrahim tu. Tibo di Musa, urang ko lah tagak hakikat macam ko tu. Picayo no, yakin bana, diambuih no lauik no, tabalah ba lauik tu. Jadi, urang-urang nan hakikat ko sabananyo, urang ko lah tagak di nan batua sangaik tu lai. Allah lah rida ka ano, ano rida ka Allah. Mudah-mudahan nanti untuk panyambuang tu, kalau bisa, si Yu manyambuang, sambuang saketek, Yu. Boleh hilang suaro Yu, ah. Lah iyo tu. M, M, samo M. Lah hilang suaro, ah. Sambuang lah, M. Mano Datuak? Sambuang lah, M, M. Iyo, iko lah hilang suaro Datuak, nah, ni, kan. Jadi itulah nampak no, ko Datuak perhatikan saya dulu model iko Datuak mangaji ndak, Yu? Kalau Datuak mangaji manangah se namuah, atau itu no, tamanuang se itu, ndak amuah no mangupa tu, tak nak. Pas Agus basono no nyanyi, aku kini no aniang-aniang se nah. Jadi itulah, awak kalau dapek awak, yo awak masalah dulu. Tarikat, awak tagak tigo tarikat lah awak dulu. Pun untuk malangkah ka hakikat ko memang barek. Tapi barek tu harus awak lakukan, harus awak usahokan. Indak namuah awak diam macam itu. Indak buliah awak batahan doh. Ado yang tagak di tarikat salah, indak takao doh naiak hakikat doh. Indak buliah begitu. Harus awak malangkah kian. Tapi baraja dulu baa bana urang tarikat tu. Kalau urang lah punyo dino ilmu tarikat, indak ado dino peluang doso lai yang nyato. Doso no ado tingga lai di rohani no, di batin no. Yo ado doso no dalam tarikat tu. Tapi di jasmani no ndak ado doso lai. Nan nyato-nyato ndak ado no doso lai. Alun pernah Datuak mancaliak lai, pokok kawan Datuak tanyo neh. Siano ado mangaji tarikat urang ko ado 40 urang. Nan bisa ilang talumpa nah, gai. Yang baliak mangaji tarikat, nah, sudah itu bagunjiang, ndak ado. Pasti no mangaja nasib no masiang-masiang. Baa no nanti ka Allah. Itu nan di dunia. Lah jauah bana beda no. Awak mangaji tarikat ko jo ngaji-ngaji biaso. Kan bisa bacaliak mungkin. Kadang-kadang urang ko rajin mangaji, mandangakan pangajian di masajik apo di surau-surau. Tapi kalakuan no nan dibaco ustaz ko indak masuak, anu, masuak talingo suok, kalua talingo kida. Tu nan banyak. Kadang-kadang nan ustaz mancarito tantang narako, atau laki tu nan galak. Dikecekan Allah, jan dikecekan tu ustaz. Inggalah bagunjiang lai, batambah-batambah gunjiang tu di lua. Ah, itu mangkonyo. Urang kalau lah mangaji tarikat, indak ado di itu lai tu doh. Banyak dah tabuktikan, dah tahu mancaliak mangaji, misalnya lai urang 20 urang atau 15 urang. Indak pernah sudah mangaji kon kato-kato nan buruak kalua. Mambakecek kawan ndak ado, maremeh kawan ndak ado lai. Apo lai ilang talumpa, ndak ado lai doh. Ah, tapi kalau awak tagak dari syariat, mungkin awak lah nampak makin raco urang kon mangaji, mandanga pangajian awak kon, pangajian di surau, indak barubah parangai no. Ah, sabab no dek tarikat indak ado. Jadi, nan jalan ko bana, anu, ndak tagak di jalan, Pak. Jalan Allah kon, yo, ya, jalan yang diridai Allah, yo tagak dari tarikat dulu. Labiah kini, zaman kini banyak. Kalau anu magiah pencerahan lah kini majai urang, ko indak gara-gara aden, nah, tu ah. Ko indak aden tu ah. Kadang-kadang Allah lupo ni tani lakak. Sangkan nan bisa nan mangecek Allah. Sampai-sampai mungkin urang-urang nan magiah ceramah tu, labiah lah santiang lo no, kan. Itu mangkonyo. Cubo awak duduakan diri awak, baraja awak manduduakan tarikat wajib dulu, sudah itu tarikat sunat. Insya Allah nanti kalau panjang umua, ado wakatu, Allah maridai, awak malangkah nanti ka hakikat. Jadi, kalau bisa siu manyambuang, rancak disambuang. Sabab kalau indak tahu kini, suaro labiah, lah sagan atau lah bantuak urang anu, dah tahu. Nah, itu kan. Si M kan galak-galak, dan si Agus mantu mulo, mandanga sen jadi no. Ado nan dak tahu lah, ilang suaro. Baru se, sambuang no se. Masih, M, sambuang, M. Ya, kalau tarikat tadi tu, tahu ya. Kalau baniat untuk baik tu, tentu langsung ko setannyo tibo lo yang labiah anu ko lah, mulai tarikaik nyo tu ko, setannyo tarikaik lo. Dalam aplikasi mungkin ilmu yang disampaikan lah pernah jo tasampai segala macam, kan. Tapi dalam aplikasi sehari-hari tu adalah iman, katiko iman awak sadang rancak tu, yo ringan sado ibadah segala macam, gitu kan. Jadi, diagiah Tuhan cobaan mungkin saketek, apakah batua-batua nyo ko ikhlas atau reda, seperti itu. Atau katiko Tuhan magiah cobaan tu, kadang-kadang mungkin cobaan tu ado yang labiah awak yo ni, labiah dakek bana awak ka Tuhan jadinyo kan, kadang-kadang ado lo bimbang. Itulah namo manusia dek iman ko masih alun pas lataknyo mungkin, atau baa caro supayo iman tu yo batua-batua. Ndak tagaduah lah bantuak batu gadang. Iyo. Ah, itu mangkonyo tadi ko. Urang yang masih tagak di tarikat, alun baiman lai. Lain baiman, tapi iman tu dimuncuang. Urang yang lah baiman, urang tagak di hakikat. Kan itu tabayang cako. Kalau urang di tarikat, alun baiman lai, nu masih tagak di jalan, jalan manuju iman. Bisa mukua diri awak tu, kan itu sabananyo. Berarti kini kan awak, tadi mukasuik tako tu, kalau dapek awak, awak kon janlah turut-turutan jo pandapek urang banyak. Contohnyo urang kecek, "Oh, awak lah baiman ko." Awak bisa barani mangecek baiman, berarti awak lah punyo ilmu hakikat. Dan urang yang punyo hakikat tu, no rida dengan apo pun yang diberikan Allah. Dan kecek rida apo? Tantu sanang no. Hati sanang, sagalo sanang, apo pun diberikan Allah, karano sanang hati no. Tak ado keluh kesah dia no. Contoh, diagiah no bini no di Tuhan, diagiah Allah, karano bini no cerewet. Tapi no sanang hati no. No ya tahu maksudno Allah nan magiah ko. Tak pernah no maraso manyalahan bini no doh. Yang penting niat den kini kon, ado nikah karano Allah, den lakukan di jalan hidup nikah kon dengan keinginan Allah. Dak ado no mancari apo, alasan-alasan lain. Itulah maksudnyo. Awak kon, kalau sawana-wana awak raso ka bana amalan awak ko, yo malu awak. Wajar-wajar sajolah Rasulullah mangecekan, kalau gara-gara amalan sen awak baharap ka surugo, pandir awak baso awak. Indak yo, kan pandir awak tu bono yo. Kalau amalan awak indak akan bisa mambawa awak ka surugo tu. Tu indak gara-gara rahmat Allah. Sadangkan Rasulullah pun mangecek baitu. Apokoh engkau ko masuak surugo gara-gara amalan engkau, Rasulullah? Indak, dek rahmat Allah. Rahmat Allah ko lah nan cinta, nan dicintai. Tapi awak, Allah cinta ka awak, awak pun mencintai Allah tu. Aku tagak di makrifat, tibo no, tapi awak tu payahnyo datang maatur-atur, buncuang atau awak. Jadi, kalau awak tagak di hakikat, berarti awak lah beriman. Awak ado asuah-asuah kato, kalau TCM mano tahu, jadi, yang rukun iman yang partamo kan awak picayo kapado Allah. Bakok di hakikat tagak latak no iman tu, itu. Yang partamo sakali, urang yang picayo kapado Allah, pasti no akan turuik parintah Allah, pasti no akan turuik parintah Rasulullah, dan maninggakan larangan no. Indak ado baso awak no, nego-nego no, indak ado pikia-pikia panjang no. Iyo kecek Allah, iyo, indak kecek Allah, indak. Disuruah Allah, pai, dilarang Allah, baranti. Itu yang tu. Tapi andai kato awak diambiak nan kaduo, rukun awak picayo ka malaikat. Kalau ayo awak picayo ka malaikat, tantu ado raso malu awak untuak babuek salah. Dak usah takuik dek baso ka Allah tu, malu sajo jadi ka malaikat. Malaikat ko makhluk yang paling suci yo. Tantu heran malaikat mancaliak awak. Kecek Allah, engkau mulia atau den, pi ko labiah bijak pado den ko ini. Sabanta, baterai tipis. Jadi, jadi. Sadangkan malaikat pun, apo pun nan awak karajoan, inyo nampak. Yo heran malaikat kan, sudah sumbayang, sudah itu nak bagunjiang. Yo aneh urang manusia kan, malaikat. Sudah no sumbayang siko kan, santiang no doa no, panjang doa no, kalau den tahu jaleh ni, den baco no doa no. Sudah itu disakiti no urang. Manga lah sabana tu ko manusia ko ai. Jan dibuek tu bingung malaikat. Tuhan mangecek malaikat, maksudnyo manusia ko hamba den nan sangaik tinggi pado engkau ko. Tibo malaikat bingung, baa kok mangko cek Tuhan ko, ko nampak no ganjia ko ai no. Sudah sumbayang, dibuek no gunjiang. Sudah sumbayang, sangaik sombong no. Sudah no sumbayang, dengan, apo, manganggap remeh urang no. Sadangkan awak tagak picayo kapado malaikat, sian banyak gagal awak di rukun iman kan. Awak picayo pado malaikat, tapi awak, baa kok awak ndak ado raso malu ka malaikat tu? ndak itu lai. Awak maimani maso Nabi, yo. Sedangkan Nabi lah mambayangkan caro baibadah. Sedangkan Nabi dan Rasul lah diampuni doso, no. Lah ditarimo amal ibadah, no. Indak ado nan ka disesokan tu doh. Tapi no kuaik juo ibadah. Kalau lah kuaik Nabi baibadah, awak gon, sadangkan awak gon akan dipareso, baru bako awak lamah baibadah. Jadi, awak picayo awak ka Nabi tu bohong baru. Awak picayo-picayo se baru, tapi ndak ado awak laksanakan baa Nabi tu. Sado-sado Nabi sangaik ado perintah untuak yo. Tapi nan paling sempurna yo untuak Nabi Muhammad yo. Jadi, kini kan Nabi Muhammad kan mambagian amalan umaik den, apo pun nan diamalkan umaik tu, labiah barek nan amalan no daripado umaik. Apo pun amalan no, labiah barek, ndak bisa agak miriang nan umaik baramal. Kini kan lah jaleh. Sedangkan awak kan lah sadar awak baso no, doso awak alun diampuni lai, amal ibadah awak alun tantu ditarimo Allah lai. Kabaikan awak mungkin diremehkan Allah baru. Mungkin awak manganggap kabaikan awak lah hebat, tapi Allah manganggap tu remeh, ndak ado apo-apo yo. Kalau alah taraso doh baa bana rasul-rasul tu baibadah, otomatis awak kan tantu ingin paling kurang mairiang-iriang anu lah awak. Begitu pulo, yang rasul ko baibadah, indak pernah nyo masuak sarugo. Nabi dan rasul ndak masuak sarugo, nyo baibadah. Mancari rida Allah nyo tu nyo. Ha, kini awak tagak di siko. Baa rasul baibadah, baitu awak nano. Janlah awak tagak di syariat, di syariat sen tu. Jan suanso, jan suanso kate. Sudah itu lai, awak picayo pado kitab, nah. Awak kitab awak Al-Quran. Kecek Allah, Rasulullah mangecekan, kalau ingin salamaik, cari di dalam Al-Quran atau di sunnah, di hadis Nabi. Ingin salamaik. Ini dalam sahari-hari awak, acok kali awak mandulukan pandapek awak pado keinginan Allah. Jarang sakali batanyo, misalkan ado satu masalah ka awak, awak tapikia awak iko ko baa hukum no cek Allah weh. Sabalun nak manjawab, ndak, jarang macam itu. Jadi, apo pun awak kini kan, apo pun nan awak, yang awak rasokan di dunia ko, nan awak karajo di dunia ko, sabalun awak bergerak, iyo kana Al-Quran tu, hadis tu, bertindak dek model iko, cocok ndak jo Al-Quran jo hadis ko? Maiyo den cocok ko ndak? Maindak den cocok ko ndak? Mandakek den cocok ko ndak? Manjauah den cocok ko ndak? Jan awak salah pasang. Kecek Al-Quran, awak harus marapek, tapi awak manjarak. Kecek Al-Quran, ka awak kan, awak harus manyayangi, tapi awak mambenci. Kan mantun no banyak tajadi di diri awak sahari-hari. Contoh, misalkan banyak. Awak umum no, kalau mancaliak urang yang kurang pado awak, apo nan tabetik di batin awak? Kurang sagalo bidang lah. Awak malupoan bahaso no, Allah bakahandak pado diri urang tu. Bako urang ko bodoh, bako urang ko miskin, bako urang tu sagalo-galo tu daripado awak. Iko ko kahandak Allah nan balaku di no. Urang tu ndak ingin jadi itu tu doh. Ano ndak ingin jadi fakir, ndak ingin jadi miskin doh. Ndak ingin jadi bodoh. Tapi Allah menakdirkan ka urang tu. Indak ado hak awak untuk meninggikan diri no, diri awak ka urang-urang tu. manyombongkan diri. Itu mangko Nabi mangecek, Allah mangecek, indak ado tampek bagi urang sombong di surugo. Tampek di surugo ndak ado dari siang Tuhan urang sombong. Sedangkan awak sadari iko awak lakukan. Kecek Allah, sayangilah si fakir miskin, urang nan lemah. Tapi nyatonyo awak malahan urang tu nan awak ndak, urang awak sayangi. Tapi urang yang salevel jo awak, mungkin awak, itu yang sangaik awak sayang. Sadangkan Nabi mangecek, ano labiah condong no sayang no ka fakir miskin, ka urang lemah. Tapi awak sadari awak lakukan indak. Awak labiah mahargoi urang-urang yang tinggi pado awak levelnyo daripado urang yang randah. Banyak sakali, kalau untuak awak maambiak picayo pado Nabi ko, banyak bana kagagalan awak ko nah. Wajar lah awak ko manusia-manusia yang salat masuak ka narako. Yo awak urang. Kalau indak namuah barubah. Oh, Allah mangecek dalam Quran. Kalau Allah mangecek kan pasti, yo. Kalau urang yang salat, yang mandirikan salat tu, ano akan tacegah karajo-karajo yang keji dan mungkar. Apo yang keji, apo yang mungkar tu? Yang keji mungkar cako, nah itu nan tabaco sabanta ko. Jadi, kehendak Allah dahuluan pado kehendak awak. Kehendak Rasulullah nan diamal Rasulullah duluan pado kehendak awak. Kecek Rasulullah, kalau lai urang yang maundang awak, yang ciek yang kayo, yang ciek yang miskin, utama di Rasulullah dino nan dituruik no, nan utama no si miskin. Tapi kalau di zaman awak kini, kalau maundang ciek wali kota, nan ciek nan maundang wali jorong, yakin lah datang kalau nan wali kota tu datang. Jadi, dengan keinginan Nabi beramal tu, awak babeda pado no. Tanpa awak masuak ka hakikat, cako ka tarikat makrifat tu, indak ka batamu gitu. Tagaklah awak di syariat sen. Awak akan kalumun tuntun sinan sen. Awak manganggap diri awak beramal lah batua. Caro awak jalan lah batua, caro lah batua. Awak manganggap itu batua sado kalakuan awak. Sabananyo awak lah salah. Jadi, picayo pado Nabi tu, itu apo pun yang dilakukan Nabi, caro no beramal, bermasyarakat, basagalo-galo no lah, itu tu awak maniru, mancontohnyo. Ado permasalahan, ano ndak mangaluan pandapek no langsuang, ano ikana no Allah. Kan banyak, kalau awak sano kini lah mandapek, ko pandapek ambo ah. Itu salah bana tu. Tak ado pandapek ambo tu. Sia awak? Jadi, awak pun cubo awak sabana-bana awak manyanda ka Allah. Awak indak ka bajalan doh, kok indak Allah maagiah izin. Awak indak ka mangecek doh, kok indak Allah nan mangecek. Mukasuik itu, kato-kato itu tu, sabalun awak mangarajoan apo pun, kanalah Al-Quran jo hadis. Cocok ndak karajo awak jo Quran jo hadis? Kalau cocok, alhamdulillah. Kalau ndak cocok, jan dilakukan. Tu mangkonyo, awak ko sadangkan awak tagak di rukun iman cako tu, picayo pado Nabi, sene. Oleh karano lah kaso-kaso awak. Awak mangakui umaik. Kok lo umaik, awak mangaku umaik nan Rasulullah, tantu mancubo mampraktekkan pado diri awak masing-masing. Caro no baramal, caro no manghadap Allah, caro no sabar, tu awak tahu, caro bausaho tu. Tu Nabi ndak pernah manyombongkan diri, sangka namuah batanyo ka sahabat. Ndak ado den doh, kecek Nabi. Mantun kecek den, ndak ado mantun Nabi kecek mantun doh. Nabi mah, anu, kadang, anu, malam-malam, anu, batanyo ka sahabat. Nah, sudah itu lai, awak lah, apo, Alah picayo pado Nabi, sudah itu apo lai? Picayo pado kadar. Hari kiamaik. Apo yang dulu? Kiamaik, kata. Hari akhir. Kiamaik dulu, yo. Iya. Ha. Sabananyo, urang yang picayo pado hari kiamaik tu, urang yang picayo ka nan gaib itu tujuan sabananyo. Kiamaik tu kan ndak tahu tu, kan kiamaik tu kan ndak bisa dilogikakan. Akhirnyo nan tabayang dek kiamaik ko ancua gunuang, ancua matoari, akian pai ndak awak. Itu nan dapek tarangan ustaz-ustaz di masajik. Itu lo awak. Perintah di itu tu sabananyo awak mampicayoi, mampicayo nan gaib, nan indak bisa awak logikakan, awak picayo itu dari Allah. Walaupun malawan jo akal, jo pikiran awak. Kalau Allah mamarintah, awak lakukan. Kalau Allah malarang, jan dilakukan. Jadi, nan picayo pado hari kiamaik tu tujuannyo, picayoilah nan gaib ko nah. Sabab akhirat tu gaib sadonyo tu. Awak wajib mampicayoi itu. Kalau awak picayo ka nan gaib tu, otomatis awak tantu labiah mawas diri awak. Tantu awak jago diri awak. Jan sampai awak dapek musibah atau malapetaka nanti di akhirat. Kalau awak mangecek awak lah picayo ka nan gaib, apo bukti awak lah picayo ka nan gaib kini ko? Iyo, jadi data batanyo. Nan layuak picayo ka nan gaib ko ni ciek se neh. Ndak saketek-saketek doh. Full awak picayo ka tu ah, ka nan gaib tu. Awak bisa iduik ko yo gaib. Awak iduik ko gaib. Ah, itu. Kini ko awak ko. Kini awak bisa maraso, andai kato Allah indak manjadikan awak urang, jadian awak ka caciang we. Rasoan itu pado diri awak. Indak awak dijadian dek awak di Tuhan awak urang yang paliang indak ado, namo tu, indak ado manfaatnyo rasonyo di dunia ko, karajo no condong ka maksiat kan. Nan kalua di muncuang no mungkin manyakitan urang. Ndak ado nan kalua di no yang mambahagiakan urang di muncuang no itu. Kan banyak nan baitu. Apo nan kalua di muncuang no mungkin masalah sen taruih. Kalau dijadian Allah awak baitu, baa awak? Otomatis awak tantu sansara model urang cako tu. Jadi, yang gaib cako tu, nan indak bisa awak logikan tu, tapi awak wajib maimani. Urang yang bisa picayo ka nan gaib cako tu, iyo urang nan baiman tu. Urang nan baiman indak tu. Kalau kaji dulu namonyo min kana diri istilah kan diri awak. Sabalun awak mambuek marandah-randahkan urang, mancaci maki urang, sagalo no kana diri awak. Caro marusak, mangana diri awak, untuang den ndak jadi baruak, untuang den ndak jadi kabau. Kalau jadian Tuhan itu ka manga den ndak bisa, den ndak bisa manga. Itu mangkono, picayo bana awak sasono, Allah itu yo bakendak ka diri awak. Jadi, bukti nan basono awak gon, awak lai picayo ka nan gaib, kini sarulah manyingasian basono, tu mah awak alah tu. Kini buktikan awak ka Allah. Ya Allah, aden picayo bana ka nan gaib, tu mah contoh no diri den ado. Kalau awak manusia, tantu Allah, awak harus tantu ka Allah. A kecek Allah, A, B kecek Allah, B. Tapi nan garik awak, Awak maraso awak manusia juo, tapi pandangan Allah ka awak, saman awak jo indak manusia, indak manusia. Itu nan paralu awak tanyokan. Mungkin awak maraso mungkin aden gon dijadikan Allah jo manusia. Hebat den. Bisa den manga-manga di dunia gon. Bisa. Tapi di sisi Allah, awak gon apo iyolah manusia sempurna tu, indak. Sabab nanti, kalau awak lah masuak nanti ka alam akhirat, sasudah kiamaik cako, sasudah kiamaik cako, alam akhirat nanti, awak ko akan barubah-rubah dijadian Tuhan. Ini takana hadis tu. Kalau urang lai wajah no jadian Tuhan, mangko no mangko kabau, ado lo mangko no mangko bantuak apo, kudo. Kan di hadis macam itu. Badan no, badan no manusia, tapi mangko lo batuka-tuka. Mancaliakan karakter karajo iduik di dunia. Jadi awak ndak no, katiko dijadikan Allah awak ko lai manusia yang model-model kini ko nah. Ndak no di akhirat jan barubah lo badan awak. Badan lai badan manusia, tapi mangko awak lah batuka jo mangko lain. Minta ka Allah jan tajadi itu. Jadi, apo pun yang dicito-citokan ustaz-ustaz di surau tu, awak harus mandalami dalam, dalam, dalam tarik kaji. Jan awak sekedar mandanga sen. Jadi, yang dikecekan hari kiamaik tu, yang picayo pado yang gaib, tu hari kiamaik. Awak kalau picayo, awak masuak penderitaan ado di akhirat, kesenangan ado di akhirat, jo perjuangan awak kan harus ado di dunia. Caro perjuangan tu, contoh, awak tagak di syariat, pelajari dulu syariat, hukum-hukum Islam kan, tentang haram no, halal no, wajib no, makruh no, sunat no, pelajari itu dulu. Sudah itu baru tagak awak ka jalan Allah, ka tarikaik tu. Di tarikat ko taraso doh mangko nikmat no. Ko nikmat no awak baibadah, mangko raso no itu. Akhirnyo lah tagak awak, lah salasai awak tagak, lah tahu awak apo basonyo, yang dikecek hari kiamaik sako tu. Nan isi no itu awak picayo ka nan gaib, tu nan isi no. Kalau kecek sisuak no, nan tasirek no, yo gaib. Nan tasurek no, kiamaik ko yo hancua, bulan bintang sagalo no. Tapi yang tasirek no, mampicayo nan gaib. Nah, sudah itu lai picayo ka kada dan kadar. Nan kada dan kadar cako ka iko nan Datuak sabuik cako. Janlah sakali-kali awak manganggap amalan urang salah, amalan awak. Urang tu buruak, awak nan elok. Urang tu pandai, awak nan cadiak. Dan sakali-kali itu, yang mambuek awak elok Allah. Nan mambuek urang tu jahek, buruak Allah. Itu mangko banyak urang-urang saleh dulu basiko. Urang baramal sekian puluah tahun, tapi no ahli narako. Lai lo, urang baramal sakejap, tapi no ahli sarugo. Jadi, nan takdir cako tu, yang kada dan kadar cako tu, itu pun harus awak masuakan ka dalam ati awak, ka batin awak. Jan sakali-kali awak mamutuskan diri, mamutuskan itu. Sano kini kon, iko mah, iko ko mah. Jan manden dak tantang itu. Jadi, yang kada dan kadar ko, awak lah pandai manantukan nan ma ko nan sabana-bana yo. Cubolah kini-kini misalkan, kalau awak ditakdirkan Allah, misalkan awak seorang yang lah ado catatan awak, misalkan, di Lauhul Mahfuz, seolah-olah kini pun awak ko lah ahli sarugo. Apo indak catatannyo lah ado namo awak di sarugo, contohnyo kan. Lah ditakdirkan itu tu. Si B lah ado namonyo di narako. Lah ado tasurek dalam Mahfuz, anu kan catat nanti no ahli tampek di narako. Awak harus picayo je tu. Tu mangkonyo katiko tajadi iko, katarangan baliau iko kan. Sahabat batanyo, kalau ado kadar dan takdir kan, baa jalan kalua? Kalau lah ado catatan awak di narako, baa awak lai doh? Kalau ado lo catatan awak, awak pun ka ganjia lah, baa lah, baa lah lai jadinyo. Sinan lah mangkonyo tajadi kecelakaan. Bahwasonyo apo pun bisa dirubah Allah dan kehendak Allah dengan berdoa. Kalau lai namuah badoa, sabana badoa ka Allah, takdir tu murah sajo Allah marubah. Takkan mambuek salah tu, mambuek takdir tu anu, mangsa marubah ndak bisa. Jadi kini bitu, awak picayoilah awak, takdir awak kan, kada dan kadar awak. Iyo. Kini nan ma nan paralu awak pacian? Nan kadar buruak awak ko nan ka awak pajuangan, apo kadar baik awak basanang-sanang se? Awak pasangka baik se lah awak, kini ko adonyo namo den lah ado sarugo kini ko, aman den. Kan banyak urang banyak baramal model itu kini ko. Itu banyak urang baramal. Aden lah mangaji, aden lah sumbayang, berarti namo den lah ado di sarugo. Ndak ado raso cameh no, raso catat namo no di narako. Itu mangkono lalai, kadang-kadang badoa no. Ndak ado maresap ka batin ado badoa. Kan banyak mungkin zaman-zaman kini ko, urang badoa dengan hafalan. Tapi no doa-doa panjang-panjang, hafalan, dibaco no doa sampai jadi tu. Diamin no balakang. Tanyo ka ustaz tu, arti nan baco ustaz, nah itu den apa di kapalo den tu, no. Akan sadiah ambo itu tu. Mangiriang urang paniang awak tu. Wak sato maamingkan, tapi urang pun nan anu maminta dek doa, doa. Jadi, kini banyak urang badoa dengan hafalan. Diapa no doa panjang-panjang. Dibaco di muko umum. Anu lah siak gadang jan urang tu. Santiang panjang bacaan tu. Doa tu. Tapi dino ndak do taraso di batin no sadang badoa ka Allah. Ndak kanai no hafalan cako. Bitu pulo cako misalkan kini ko awak. Kalau awak andai kato ado catatan awak ko di narako, awak lah ado namo awak di narako. Ya, urang-urang macam itu. Ndak ado raso takuik lagi tu. Berarti Allah ndak ridakan awak tu. Dan narako ni dibayang dulu. Berarti Allah ndak ridakan. Kan ado raso itu di urang sia. Tantu di urang-urang tarikaik ko nan ado tu. Urang nan ado raso itu di urang tarikat pun hakikat makrifat ado itu. Cameh no sangaik tinggi. Takana kisah dulu, Umar bin Khattab mangecekan, andai kato lai urang nan indak buliah masuak sarugo surang, kecek Allah, labiah sangaik takuik den ka matau aden. Umar bin Khattab macam tu. Kalau lai lah urang indak masuak sarugo surang, aden garik sangaik, matau aden. Sangkan Umar bin Khattab, sen urang lah dijamin ka sarugo no mantu no cameh no. Awak jamin indak sagalo indak deh. Sanang tu ati lah, seolah-olah awak lah ado namo di sarugo. Maka siang ati awak namo itu. Jadi kini, urang-urang nan maanggap diri no, namo no nan ado di narako no, itu urang-urang nan punyo tarikaik tu. Anu sangaik bausaho no mandakekkan diri, mandakekkan diri ka Allah. Baa supayo Allah marubah nasibnyo, kalau lai namonyo di narako, dirubah dek Tuhan. Berharap-harap itu, nah, tu mangko urang ni sibuk beribadah, mandekatkan diri ka Allah. Sabab pun Allah juo mamintakan itu, carilah jalan untuak mandakek ka Den. Awak nan pado rusuah awak, awak seolah-olah namo awak lah ado di sarugo, iko nan rusuah awak, kanai tipu awak dek setan. Aden lah sumbayang, aden lah haji gua. Sabanta lah tu. Yo. Sagalo den lakukan, dari namo den ado di sarugo. Sadangkan lah jaleh, amalan ko ndak ado doh nan bisa awak ka sarugo, gara-gara amalan ko ndak ado doh. Iko sakadar manunjang sajo doh, kalau Allah rida. Sadangkan Rasulullah tu memang baitu manjawab. Apo gara-gara amalan engkau, engkau masuak sarugo, Rasulullah, kecek, indak, dek rahmat Allah. Jadi, iko amalan ko sabananyo untuak pijakan, janjang awak mancari jalan Allah, mancari kehendak Allah, mancari yang diridai Allah. Itu sabananyo amalan awak, kawan. Jan dibangga-banggakan amalan. Kini tajadi, kini di zaman kini banyak sangaik. Seolah-olah amalan ko lah nan ka bao ka sarugo. Di kami model iko, kan banyak kini yo. Kalau kami model iko. Kalau si B indak, iko ko bid'ah ko. Si iko ko, kan banyak model itu kini. Seolah-olah anu kan lah manjadi panitia sarugo kan kadang-kadang. Ha, kini, jadi kini dirasoan di diri awak bahasono, awak pun hamba Allah, bajano Allah. Kecek Allah, yo baitu. Kalau awak, kalau ingin mandakek ka Den, yo bana kanalah. Apo nan dikana dek awak? Awak ndak diciptakan Allah tu, kalau indak untuak mangabdi ka Allah. Yang kecek mangabdi tu apo? Awak dipinta Allah, mandakeklah ka Den. Mandakek, mandakek, mandakek ka Den. Kalau lah mandakek awak ka Allah, ayo, insya Allah nanti apo pun bisa akan barubah. Walaupun namo awak kini ko tatak di narako, tapi Allah ingin awak lah dakek kan. Kalau lah sayang Allah, ka mungkin awak masuak Allah ka narako. Itulah anu. Jadi, rasono, Gus, kini kan dengan iko lah awak mangaji dulu, awak tagak di kaji tarikat sajo dulu. Tarikat sajo dulu. Antaro syariat jo tarikat sajo dulu. Cubo dikaji ka hakikat kato. Iko kan lah masuak awak mangaji kabatinan, jadi batin lai, rohani gitu. Masuaklah ka iman lah itu. Lewat masa-masa lah iko dulu kaji tarikat ko, insya Allah nanti untuak malangkah ka hakikat ko lah murah tu nak manjalan. Apo lagi awak tagak ka makrifat. Ado jalan. Tapi kalau awak lah mangaji awak ka makrifat, hakikat sakali, otomatis nan bawah pun mungkin talupo dah iko. Dak ado pajuangan awak untuak marubah nasib awak. Jadi, mudah-mudahan lah, kalau bisa nanti Jumaik bisuak ko awak sambuanglah model iko. Jadi, iko ko, jadi mudah-mudahan nanti ado manfaat no. Sagitulah rasono, Gus.